A pahnihnak ah kan Pathian nih a kan ser hnawhchan cu amah sunparnak kan langhter dingmi a si. Amah sunparnak kan langhter dingmi a si. Salm caṭialtu pa nih sermi thil vialte hi Bawipa lamkaltu an si dih ee tiah a ti. Sermi thil vialte timi ah hin saram zong an i tel, thingkung, ramkung zong an i tel. Vawleicung dihlak ai tel dih. Cu lakah cun nangmah le keimah zong kan i tel ve. Sermi thil vialte, sermi minung le thilnung vialte hi Bawipa lamkaltu kan si dingah Bawipa nih saduh a thahmi si. Bawipa lamkaltu si timi cu phundang in chim ahcun Bawipa sunparnak langhtertu tinak khi si ko. Bawipa caah rianṭuantu tinak khi si ko. Bawipa caah santlaimi, Bawipa caah ṭhahnemmi tinak khi si ko. Cucaah cun tuzing ah hin nang aan sertu Pathian caah mi ṭhahnem na si maw? Nang aan sertu Pathian caah mi santlai na si maw? A sunparnak langhtertu, a rianṭuantu na si maw ti hi fakpi in kan ruahṭi ding ah ka duhmi si. Voi tampi cu kei hi zeiruah hin ka rak chuah ve tiah nangmah le nangmah naa hal caan tampi um kho men. Ka nu le ka pa nih hin zeiruang ah hin an rak ka hrin ve hnga? Kei hi cu accident in hrinmi ka si ko tiah kanmah le kanmah thadernak kan i pek caan tampi kho men. Asinain kan Pathian nih cun na caah tinhmi ngei, ka caah tinhmi ngei. A tinhmi tampi lakah pahnih tuzing i Genesis a ngan pakhat cherhchan ka chimmi cu Pathian hawikom ṭha si dingah Bawipa nih aan tinhmi a si. Pathian hawikom ṭha si dingah Bawipa nih aan tinhmi na si. A pahnihnak ah Pathian ca i lamkaltu ṭha, Pathian sunparnak langhtertu si dingah Bawipa nih aan tinhmi na si. Cucu na nun ah a tlin khawh nakhnga nitin na nun hi zeitindah na hman ve? Bawipa mithmai kawl in, a biathiang rel in, thlacamnak in caan tam deuhdeuh na hman tikah cu Bawipa nih aan tinhpiakmi pahnih cu na nunnak ah tam deuhdeuh in a tling lai i Bawipa tinhpiakmi kan tlinh deuhdeuh tikah hin sermi minung hna kan thinlung kan nunnak ah hnangamnak a karh, lunglawmhnak a karh. Kan saya te, kan boss te, kan rianṭuannak, kan company ngeitu hna nih a kan fialmi rian kan hun tlinh tik i kan thinlung ah confidence a karh bantukin kan thinlung ah hnangamnak lawmhnak a karh bantukin a kan ngeitu, a kan sertu, kan boss, kan CEO, kan founder, kan Pathian nih a kan tinhpiakmi thil phun hnih amah hawikom ṭha si ding le amah lamkaltu ṭha si ding rian kan tlinh deuhdeuh tikah hin minung thinlung chungah confidence a karh. Mah le mah i zumhnak, mah le mah ṭha i tinak, confidence kan nun ah a karh. Lawmhnak a karh, hnangamnak a karh. Cu nun ngeitu kan si khawh nakhnga Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.